Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. Nakamute, Brother Armando. Amen. Salamat Amen. kinapod at Rabi, kakabsat. Salamat kinapod Diyos. Kabsat, laika, tang Rabi, katutay tayo manan. Isasambay ti programa na tanga Webes iti Rabi, iti dalam di kinasanto, ti programa ti Iglesia ti Diyos, di Ilocano Broadcast iti Pilipinas. Salamat kinapo, tang Rabi, kabsat, laika, kamusta ti tayan nyo, kabsat? Amen. Salamat kami Apo nga nag-imbag o na iso na kapsat. Amen. Tatagarod kapsat kat mapadaran tayo iti panagkararag, kararag tayo ibit, dawat na ikinay Apo, ti tulong na tangarabi para ito ay programa na. Amen. Kararag tayo kapsat. Sikat yung mga idungulang kapsat, laika. Amen. Nagkararag tayo nga ron. Amami nga nasantuan kan manakabalin amin. Apo agyaman kami iti daytoy nga oras na impaayon mo nga mamingsan manen Apo Dios kat dayawan da ka iti espiritu kan iti kinapudno agyaman kami Apo iti panang tarabay mo iti tunggal may sakada kami iti agmalam Apo agyaman kami iti panang subsubad mo iti amin nga kasapulan mi nang nangro na iti kasapulan iti na espiritualan nga panagbiag mi ket iti daytoy nga rabi Apo dawatan mi nga iti daytoy nga serbisyo kada kayo kumaapo Dios iti mangted manen iti adu nga bendisyon tapno iti kastangay ket iti amin nga agdengeg ay kat mapapigsaken makarit Apo iti pamati iti tunggal maysa kada kami tulungam Apo Dios dagiti angkor nga usaram nang nangro na iti adipan nga usaram iti daytoy nga rabii nga mangi-share iti sasaom da kayo Apo Dios iti mangted iti sirib kan inspirasyon kan kuana kan kastamet kadagiti amin nga viewers mi da kayo Apo Dios iti mangipaaymet kan da kayo ti tumulong kadakwada tapno iti kastangay kat makarit damat Apo kan ma-feel no anyaman iti kasapulan da iti na espiritualan nga panagbiag da iti daytoy nga rabii kat italak mi iti amin kada kayo Apo Dios iti nang nangro na iti balaygi iti daytoy nga serbisyo mi kat dinawat mi dagitoy babaen iti napateg anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Salamat kinapo Diyos. Kapsat, tatagarod kat mapadaran tayo iti dagiti greetings. Laika kapsat, kitaan tayo mo, nagiging kapsat tayo, nga mangipapain nagiti nararagsak unay, nga patpatanon dalat na rabii. Una ni Linda Odero Eugenia, na imbag nga rabii ka kapsat. Amen. Salamat kinapo Diyos, kadwa dalat na kapsat, tang rabii. Amen. Kapsat tayong operator, paki-play man lang. Medyo dati delay na dati. Gani kapsat tayo nga Analigio Magallanes na imbag nga rabii ayatan nga kakabsat. Amen. Salamat kinapo. Ni Emilia Racacorba, na imbang grabe kakabsat, na amen, salamat kinapo Diyos. Ni Linda Iglesia, kadwa tayo manatang Arabi, na imbang Arabi, kada tayo kanan.
Amen. Nagbibuya, manipod pa'y dito'y Cavite. Amen. Salamat kinaapo. At matakalat ng Arabi kapsat. Salamat ni Lorna de Grano. Amen. Salamat kinaapo Diyos. Rosalina Gamboa, kapsat tayo mo. Ti Patangas, kan Sinazi, ti Mindanao. Amen. Salamat matandaan na dating ang programa. Nagkikakabsat tayo dito Mindanao. Amen. Amen. Kan dagiti salamat ka kabsat kan welcome na kayo ti programa dito ng Arabi kan salamat dagiti suportayo kinanayon iti programa lang iti Ilocano Broadcast dagiti nuno nga programa. Salamat nga sinusuportahan ni kabsat iti trabaho na dito ni Apo ti tangatan. Kan tatangarabi ka daw dawat bigarod nga suportahan tayo, i-like kan i-follow, i-share tayo dahiti programa tayo, hindi matipay nakapag-share, kan nagtuloy tayo mabindisyonan ang Arabi kakapsat, kan dati amin nga na espiritual ang bambanag, kat masagrap tayo kumatatta, nagipaay ni Apo kanya tayo. Kan ubibuya mo lang dahiti programa tayo, dati YouTube kapsat, like ka, kan nagidumapay. Amen. Kapsat tayo, ngahan pa makaamod. Adaan tayo dito YouTube. No, nagiging kapsat tayo at awan di Facebook, adaan YouTube. Mabalinda stream dita na iti programa tayo. Tadata tayo mag-trend kapsat. Salamat ka niya po. At tagarod ka, nagiti kablawan tayo, nagiti kapsat tayo nga nadaan, nagiti panakasangay da. Kat nangalawas, kat kablawan tayo ida. Kapsat tayo ng operator. Amen. Salamat ka ni Apo. Ni Apo kumatimang titibalay ng espiritualan kadagit ang kakapsat tayo. Tatagaron kakapsat kat mapanday dito may isang sonata nga ipaay dagiti kakapsat tayo. Manipod pa J. Dumabel, Aglipay, Quirino Congregation. Ti Paulo na dito nga nailangitan nga kanta kat tun maturupos ko ti dalan. Amen. Dinggin tayo ti Amen. Pero
Amen, Salamat. madaydayon ni Apo. Nagpintas iti mensahe na di nga sonata kat sapay kumangay kat iti tunggal may isa kada tayo kat mabalay gian tayo nga maturpos iti dalan tayo tapno iti kasta kat maadaan ti pudno nga rag-o ken pudno nga peace iti kararwa tayo. Kat iti Amen. daytoy nga oras ngay kat i-greet ko iti tunggal maysa iti naimbag nga rabii kasamat ken ka Brother Armando agyaman na ni Apo Dios iti nagpintas nga gundaway tapno iti kasta iti daytoy nga rabii kat agkakadwa tayo nga agdayaw kani Apo siak ni Sister Laika Cruz live ditoy La Trinidad Benguet. Katiin tayo pa nagtultuloy kakabsat kat mapantayo iti panagkablaaw kadagiti kakabsat nga ada nga agom comment ditoy Facebook. Amen. Kadwa tayo ni Sister Maybelline Rabago Gaspar. Kastamat ni Brother Ninoy Sabala. Amen. Naimbag nga rabi kabsat ni Sister Linda Iglesia. Amen ko na ditoy. Sister Rachel Fernando Ocpemia. Amen ko na namutlaang ditoy kakabsat. Kastamat ni Sister Maybelline Gaspar. Brother Daniel Domrique, amen, madaydayo ti Apo, taitatta arabi, ti Apo kat agtignay ti nagbabaetan tayo, babaan kadagiti sasauna, amen. Sapay ko makabsat. Kaniti daytoy nga oras kadwa tayo mat ni Sister Feby Abuantaan. Kumagpablao iti naimbag nga rabi. Kastamat ni Brother Elmer Rigon, amen, agbuybuya matlang isuna iti daytoy nga rabi. Kastamat ni Brother Boyet Miguel, kadwa tayo matlaang naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayam kunana. Kastamat ni kabsat tayo nga Shannon naimbag nga rabi kunana matlaang ditoy kakabsat. Kastamat ni Sister Erlinda Gaceta, amen. Salamat kadagiti kakabsat nga agbuybuya nakasubaybay iti daytoy nga online broadcast tayo kat sapay kumani Apo Dios iti mang bendisyon nga pada-pada iti tunggal maysa kada tayo katiin tayo pa nagtultuloy ngay kat dawatan mi kan ipalagip mi nga agtultuloy ko mga iraman tayo kadagiti karkararag tayo dagiti kakabsat nga ada iti sagsagubanitan iti physical nga pamagida sapay kumani Apo Dios iti mangsagid taamo tayo nga ken patyen tayo nga ni Apo Dios kat hanso na nga nagbalbaliw isuna nga kat isunalata iti mangagas kaniti daytoy nga oras mat kakabsat dawatan ni lang iti panagtultuloy nga panangikararagyo iti daytoy nga aramid ni Apo sapay kumakat agtultuloy daytoy ken ni Apo Dios iti kanayon nga tumulong mangipaiti amin nga kasapulan na daytoy nga online broadcast tayo kaya't mimat nga agyaman kadagiti kakabsat nga mangipat patulod iti star kan suportada iti daytoy nga broadcast kan kadagiti mat marigatan nga agisan iti star babaan iti Facebook nga ikat mabalin nga agisan tayo through GCash kakabsat. Kat daytoy GCash number nga ikat makita tayong matlaang ditoy screen nga mai-flash ditoy screen tayo kat dayta nga GCash number mabalin nga isan tayo iti tulong nga kaya tayo nga ipaay numan natignay iti puso tayo nga ikat mabalin nga mga ipaay tayo iti tulong iti daytoy nga aramid ni Apo. Daytoy ti number kakabsat 0912-337-8622. Dita kakabsat nga isan tayo nung kaya tayo nga patulod iti tulong iti daytoy nga aramid ni Apo. Ket iti panagtultuloy tayo nga ikat maysa nga highlight tin tayo mabuya kakabsat. Isu daytoy 29th anniversary iti Candoni Negros Occidental Congregation ken kastamat iti second year nga Visayas Convention kakabsat. Buyaan tayo iti video clip. Amen.
Amen. Salamat kina Apo Diyos. Kadita nga naglabas nga highlights iti kay 29 nga anibersaryo. Iti Candoni Amen. Association Negros kan iti may kadmang tawan iti Visayas Convention. Salamat iti baligi. Iti karuruan nga nakasdip kini Apo kung mawat kung pana. Salamat ni Apo Diyos tinangtid ti amin nga kasapulan na kiti kakabsat ita. Kan tumulong Amen. iti nagbaligi iti tangan lugar. Amen. Salamat kina Apo Diyos. Sa tagarod kapsat layga ket mapadaran tayo kakabsat. Dito'y paktaar, ti trabaho ni Apo, dito Pilipinas. Ito no Hulyo 7, kat maadaan iti ikalimay pulong anibersaryo iti Iglesia ti Diyos ti Pilipinas. Nga maadaan dito'y panikitarlak. Salamat kina Apo, tinanan tayo dito golden anniversary. Salamat mo kuana. Amen. Pati nanginahay yung nagiti kararwa, mawat mo kuana. Nagtuloy nga nang tadi iti balay iti trabaho na iti nga lugar, ti entayo ti Pilipinas. Karati kakabsat. Kani Apo ti mangtati aming kasapulan tayo. Kana tumulong kay nagpintas unay nga anibersaryo tayo kakabsat. Kan maadaan mo ti revival kan anniversary. Gidi kakabsat tayo ti pinamaloy Don Carlos ito Mindanao. At ni Apo ko mati tumulong Bukidnon. Kadayti nga Hulyo 13 hanggang 14 kani Apo mat kumay di tumulong dagiti kakabsat tayo. Dita lugar, dita Mindanao. Na mangtadmat lang, iti aming nga kasapulan na dito yung anibersaryo, kung manginayon, iti dupay nga karuruan, umawat. Kung kuana, dita nga lugar, dita Mindanao. Kastamot iti Cagayan de Oro City, ito no Hulyo 19, naging gana 20, kat ada iti duwa nga rabii nga revival. Ni Apo kumay, iti tignay sa puso, nagiti ministro tayo nga may padamag ta, una may padanon dati na imbag na damag, dito nga lugar. May waragawag kuma, kan ado kuma ti umawat kani Apo. Dito nga revival nga madaan. Ito no Hulyo 21, kat iti ika-12 nga anibersaryo iti Iglesia ti Diyos, iti Cagayan de Oro. Ni Apo kumamat iti tumulong na iti anibersaryo na dito nga lugar. Cagayan de Oro. Kada nga kanya da kapsat tayo nga Gina Apas. Ni Apo ko matitumulong mat. Kada kita kapsat tayo nga magtultuloy. Kana maadaan iti balaygi. Iti na espiritual nga tayo nga trabaho ni Apo dita. Katagtultuloy kan umadupay ko iti umawat mo pa na. Kastamad ka kapsat, awisan na kayo. Iti online Zoom prayer meeting tayo. Nga maadaan iti Iglesia ti Diyos. Dito ikot international. Ati mat katwa tayo mo lang na dani di sa baling bahir nga taaw. Kung nagiti ka kapsat tayo iti Pilipinas. Ket awisin na kayo nga umay kayo mga kakabsat. Ano ti signal, ano ti oras tayo kakabsat. Napintas sa ito yung panagkakuwik tayo nga panagkararan ti Apo. Iti online prayer meeting tayo. Alas 8 ti rabi data, maadaan iti Lunes ti data nga oras. Amen. Usat nga Erika. Amen. Salamat kani Apo iti tayo nga rod pa nagtultuloy ket isagana tayo iti puso kan kararwa tayo ta mangagan tayo iti mensahe nga insagana ni Apo Dios para iti tunggal maysa kada tayo ket ti adipen nga usaran ni Apo iti dayti nga rabii ket ni Brother Rudy de los Reyes. Amen. Amen. Habang arurayan tayo ni Brother Rudy, masat nga lay ka. Amen. Mapadaran tayo pa lang dito panagkablao, dito kakabsat tayo. Naadaan dito Amen. programa tayo datang Arabi. Kabsat nga operator. Kita dito screen ko ni Shannon May. Ni Claire Caracas na imbang Arabi tayo amin kakabsat. Kung na manipo dito yung imbang communication. Amen. Okay, siya. Ang bibuya mo at wati datang Arabi. Salamat kina Apo. Sama ni Maribel Blanco. Na imbang Arabi tayo amin kakabsat. Amen. Salamat kabsat at wati datang Arabi. Sama ni Rose Gabriel. Amen. Manin tayo, ti Apo. Amen. Amen. Kan iti screen ko, medyo mag-udis una. Makikita dito ni Shannon May Retubado. Noralyn Miguel,
pason ti ka Albina, naimbag ka naragsak nga rabi ka tayo aming kakapsat kuna na kung Kristo. Amen. Salamat ka na po Diyos. Kasama ni Arnold Ramis Calordon yung kadwa tayo matutang rabi. Amen. Rudy, at ni kapsat tayo, ni Kuya Rudy. Amen. Kararag tayo kakapsat, nga niya po kung tumulong, dating dalang basis nga technical glitch tayo, tatang arabi niya po kung matimungtad nga imbag nga signal. Tapno, nati programa na kat balay kitang arabi. Amen. Mabalin tayo ngay play adyo may sapay nga kantrat tayo kapsat habang urulain tayo tinam mga strict ni Kuya Rudy. Ay na-standby tayo natin nga kanta. Ayat mo tagberigin idanas nabihin dilarang ni Jesus. Ada pisang panagkabalin dilarang panakabalin tinaran ni Kristo Jesus. Iingatang sitayan mo ay dyan, nawilit tinaran ni Jesus. Ayos Kalbaryo ikaw lugasan, nabilit tinaran ni Jesus. Pagkapigsan, panakabalin tinaran ni Jesus. Pagkapigsan, panakabalin tinaran ni Kristo Jesus. Kaya't kundi ako daw ka cielo, nabilit tinaran ni Jesus. Ikaten na minamulit mo, nabilit tinaran ni Jesus. At lapit sa panakabalin tinaran ni Jesus. At lapit sa panakabalin tinaran ni Kristo Jesus.
Amen. Salamat kina po Diyos sa tangrabi kakabsat. Adaan tayo dito programa na tangrabi tuloy ti programa na dito tangatang idalan ti kinasanto. Salamat kina po Diyos bingga ka na oras kadwada kayo ay tayo kakabsat. Adalan iti basit nga technical glitch tayo ni apo ko mati tumulong at tayo kakabsat nga dayti ket madaan ko madali picture tayo ko madaan tinapigsa ako mga signal tapno makadwa tayo sunod ng tangarabi tapno tuloy dito programa tayo tangarabi nga ti Amen. Amen. Kapsat nga laika sagili kapsat tayo dito online platform tayo. Amen. Kablaawan tayo nga rid manen kabsat nga Armando dagiti kakabsat tayo habang orayon tayo iti preacher tayo. Kat iti dayti nga oras kadwa tayo ni Sister Elizabeth Dapon. Kunana dito kakabsat, amen, na imbag nga rabi kada tayo aming kakabsat, madaydayaw ni Apo Diyos. Amen. Kastamat ni Sister Erlinda Gaceter is watching from Cainta Rizal, Manila. Amen. Salamat kan Apo nga kadwa tayo mat ni Sister Erlinda iti dayti nga rabi. Amen. Sister Ana Luisa D. Meneses, madaydayaw ti Apo. Kunana dito. Kastamat ni Brother Victor Gamboa. Magandang gabi mga kakabsat. Kunana na imbag nga rabi imat, kabsat nga Victor. Kastamat ni Sister Linda Iglesia. Kunana dito amen, kakabsat. Amen. Kani Brother Christopher Aglibot, amen, kakabsat ko kan Apo. Kunana dito. Amen. Ni Sister Raquel Gonzalez Rabago, salamat nga kani Apo Diyos na kadwa tayo ti dayti nga rabi. Amen. Salamat kina Apo Diyos sa kapsat nga laika kadagiti nga kapsat tayo madaan iti ayan tayo. Yung host. Yan na. Amen. Doon na. Rabi, Brother Rudy. Mang magdakaw ang kakabsat. Dalawag. Nakapit internet dito, mapuko-puko. Dispensaran yung kakabsat panakatumpay, panakataktak. Servisyo tayo at rabi. Naturin ko asta. Kararagtay na po makagunguna kumati. Diyan tayo nga spiritual. Ako mablawag ti na yung mga rabiyo aming kakabsat. Dingag, kanagbibuya. Di programa tayo. Ti Rabi ti Webes, ti Dalan ti Kinasanto, Ilocano. Nalawag kakabsat, awisin kayo di aming Davidiana, awisin kayo muna nga Timoteo 3, verse 4. Ti Ilocano nga Biblia. Iso nga kayat na nga dagiti ken dumteng da iti panakamutikod. Jay Tesalonica 4. Dito iti pagayatan ti Diyos nga iso ti panakapagsantuyo at injanyo ti panakikamalala. Nararag tayo? Amami nga manakabali namin na po. Yaman kami ti sao yung nabasa mi. At daw-dawatan mi nga tulungan na kami ti panahon nga may palawag tapno makaunod kami apo ti bendisyon. Nagiyag dengdengeg. Mapukat ti Espiritu Santo ti mangidalang kada kami. Dito nga programa nga income ipatpatungpal no bagang kanagiyay na mangiman-maniho apo dito nga programa. Naduhan na kami apo nga na magpas dito nga serbisyo. Tinagan ni Jesus nga po min, dinawat mi amin dito. Amen. Ti Paulo ti pagadalan dito tang rabi kakabsat.
ti pagayatan ti Dios. Dayjay ti mensahe. O dayjay ti pamagat, paulo ti pagadalan tayo. Dino na nga panahon, ang saso ti Dios kadagiti tao, awan pa yan ay surat nga nabukol nga Biblia kaslad to, ibagbaga na ti pagayatan na iti dagiti tao. Direkta tunukan mabang kadagiti mamad to. Tatang panahon iti panahon ti na Christian one, binasa tayo Timothy, tayo pagayatan ti Diyos, kadagiti tao. So naisuratan iti Biblia, nabukulan na iti 30 kat siyam nga libro, nga ti author dito kat 66 pala. Inna mapulukot innam, 39 niya daang nga tulag, 27 niya barong nga tulag. Nagsurat dito yung garup nga patapulo nga tattao. Hanga kontra-kontra. Hanga gaapat di Biblia, no di kat ang titinulong, tapno muarti kinapudno nga nalawag, tapno isa 3:16, so aming nga surat nga paltiing ti Diyos. So, tinembag nga pakasurusuruan, pakatignalantan. So nga, nung basa ka ti Biblia, masurusurum no kasama nagparaswan niya po. Masurusurum no, anya ti ramidam, tapno masurat mo ti pagayatan ti Diyos. Tas lagi ni dayay sa ti Diyos nga nangnangag na iso tinangalaan ti sirib, hanang liwliwayan, hanang liplipatan. Pakatignaran, pakababalawan, kan pakadalan ti kinalantag, tapno ti tao ti Diyos, masursuruan ti aming aramid nga nembag. Diyay may kadwa nga Pedro, kadwa nga Pedro na dyan, di ba? Diyay 1:21, awan ti padto nga dimteng tinakam ti tao, no di kat dagiti tao nga nagisurat ti Biblia, na mabang ti Espiritu Santo, napaltingan dat no may surat nga kukontra. Di binasa tayo nga teksto, diyay umuna nga Timoteo 2:4, ti bagbaga na diya, dahito iti pagayatan ti Diyos, o iso nga kayat na, nga dagiti iso aming nga tattao, may salakan da kuma, kahit dumteng da ti panakamo ti kinapudno. Yaman tayo kinapot na isuro ti agpepeso nga adal, panggap ti panakaisalakan, kada tayo nga naisalakan, kada gayampay nga naisalakan, denggan tayo kuma dahito nga panakaisalakan, nga ibagbaga ti na santo nga kasuratan. Ngayon surat ni Pablo, kini Timothy, nga kayat ti Diyos, o pagayatan ti Diyos, nga may salakan kumaaming nga tattao. Ano rin nga panakaisalakan? Ang kanayan ti nga may palpalawag, dati programa, no dati Bible studies, no dati evangelistic service tayo, nga na yung panakaisalakan manipod basol. Ayan ti suportado nga teksto, di ay Matthew 1:21. Isalakan na dagiti tao, manipod ka dagiti basbasol da. Kat kaya nang sa una yay, tati tao ka nagbasol, daputi ipapatay ni Apo tayo Yesu Cristo di krus ti Kalbaryo. Unana ni Juan Bautismo, dahito iti kordero ti Diyos nga mangikat ti basol ti lubong. Dahil lubong diya, dahil so dahil tao. Dahil kordero ti Diyos diya ni Apo Yesu Cristo. So nga, insurat mo lang ni Lucas, nga ito'y anak ti tao, imay nga agsapul ken mangisalakan, dahil tinapukaw. So naglawag, kakabsat,
manipod ti kasasaad ti tao nga agaramid ti basol, na umay niya po tapno ikatan na day basol ti biyag ti tao. Ket dumteng kunana niya iti panakamo ti pudno, iteksto tayo. Dijay 8:32 ti Juan, mamuan yung to ti pudno, ket ti pudno lukatan na kayo. Dijay 36, no ti anak lukatan na kayo, pudno nga agwaya-waya kayo. So dijay 33, 34, 35, ti tao nga garamit ti basol, adipon ti basol. So ti tao nga managbasol, ikatan na ni Apo, di ay biyag nga managbasol, kasi sila kasimple. Hanga narigat nga intindihan o awatan, sipot ta ti tao kat nagararamit ti basol, managbasol ti tao. So imay ni Apo, tapno ikatan na tayo, di ay kasasaad nga managbasol. So ti Ebanghelyo, ti kaya nangasawan, naimbag nga damag. Naimbag nga damag at aday tao nga agdakdakas ka, agbalbali ti biyag na. Ang agbalbali ti biyag na, kami napadasan na ti naisalakan, manipod basol. At dati may isang tao, masidid ka na po tayo Yesu Kristo, damdamagan na, no, kasano ti aramidan na, tapno matawid na ti biyanggang na nayo. Hindi sinumbatan ni Apo Isuna, ti nagana na yung tao kat Nicodemo. Timbaga na ni Apo kanya na, masapul ti tao nga mayanak ka mabaliwan. Pudno king ka, no ti may sa tao, saan na mayanak nga mabaliwan, hana mabalin nga kitaan ti pagarian ti Diyos. Kasano ti panakaramid na, dagito yung idinto nga ti tao kat, lakayan, magbalin man nga mayanak na taan, nagsubli ti inang na, tapo mayanak manan, kasi ti kaya nangasawan ni Apo Isos. So nga ti mayanak ti lasag, iso lasag. Ti mayanak ti espirito, iso ti espirito. Dahil mayanak ti lasag, ni inang tayo naganak ti ubing, dahil inyanak na ubing, lasag. Dahil mayanak ti espirito, dahil mayanak tayo ti Diyos, iso ay maborn again tayo spiritually. Nagamin, ti tao garamit ti basol na tay. So nawatan na ni Apo, agungar isuna, agungar nga spiritual, baro nga biyag ni Kristo. Sana yung palawag ni Pablo, diyan may kadunga Corinto 5:17, no ti may sa tao, adak ni Kristo, baro nga paraswa, dagiti banag nga daan, napalabas na, at ito'y nagbalinda nga baro. So dahil ti panakaisalakan, mawaya-wayaan tayo, manipod ti kasasaad nga managbasol. Nagta, kasano ti panakaramid na? Kasano nga maramid na ito, ti biyag ti tao. Nagato ti tao, handa mo ti panggap ti panakaisalakan. Agsipot na handa maawatan ti panakaisalakan, at dadagi tatawag kas kasaba, nga may pagbaganan ni Pablo, dagay malilaw damalang, ti amuda nga panakaisalakan, ay may salakan di imperno. Ewan ka pa di imperno, kasano ka may salakan di imperno. Nagaya dadumagat, tayo pa na kay salakan da, di mo pa amo. Di mo pa amo no may salakan ka, binuhaan. Naglaad mga kasasada yung kakapsan. Nagaya doon, matipan na kay salakan da, dayo mapantilangit. Ang nga dayo, tipan na kay salakan kakapsan nga dati Biblia. Timbagana ni Apo, pero yung tao nga pinakawan na, binalbalyo na tibiyag na, ingkan, manipod isan, di kagbasulan. So, dito iti panakaisalakan. Tatatial daw, di panakaisalakan. So, nga nagpampanagnak, dagay na isalakan, iti kadayawan ti Diyos nga, unana ni Pablo, ni Timothy, 2 Timothy 1:9, iso nga nang isalakan kada tayo. Iso nga nang isalakan. Past tense. Naisalakan tayo. Adinuti nga naisalakan tayo manipod basol. Kasi ano nga maramid? Damay sa nga nagsaludsod, anya teramidag tapno may isalakan na, tinsungbat na rin yung mga kasaba, mamati ka, kanda po tayo Yesu Kristo, may isalakan ka, kanti sang kabalayam. Amen. Di ba nagpinta sa iyo kakabsat nga sungbat? Teramidag tapno may isalakan na, sungbat niya po,
mamati ka kani Apo ti Yesu Kristo. Kaya nasa una yung mamati kani Apo, patsyon tayo yung ibagbagana. Ang kate, anya ti ibagbagana ni Apo, anya ti isursuro ni Apo. Isursuro na ni Apo ti panagbabawi ti basol. Patsyon tayo rin. Patsyon tayo ata. Nang ruwigan ng isuro ni Apo, masapol ti tao, agbabawi, ti tao, gagamit ti basol. Dahil ti kondisyon tatlo mapakawang ka. Pamatsyang manatay ni Apo, gaputi baso nga ramidan tayo, no agbabawi ka, pamatsyang mapakawanan na ka ni Apo. Kat no inaramid mo rin ay, mamati ka, nga pinakawan na ka, dahil ti rugi, tibiyag mo nga na isalakan, manipog baso. So dahil ti pagbagana nito kapsat, binasa tayo nga teksto. Isu nga kayat na, nga dagiti so amin nga tattao may salakan da kumaket dumteng da ti panakam mo ti pudno. Natay baag nagadalan mi ni kwa. Dahil ti napatag kariti agda mga panawan. Tibiyag dagiti mamatikin ni Apo dahil naglabas ng panawan dahil tibiyag nga managbasol. Ti agda mga panawan dahil tibiyag da naisalakan isu dayay nalenteg ka na santuan. Nadalos nga biyag. Dahil mapasungad na nga biyag, isureyay kalpasan ti biyag dito mapandan to di pagarian ni Apo, di biyag ang nanahang ngayon sa gana na. At dahil ti ararapaapon dahil ti mawat kini Apo, dahil makapandan to di biyag ang nanayon, nga dahil kat nagpintas nga lugar. Kadwa tayo ni Apo, kadwa tayo dagi anghel, kadwa tayo dagi tattao nga nagsirsirbi kini Apo. Anya klase nga biyag, kapipintas nga biyag, nga awan ti patinggana na, agnanayo na. Diyo kadi kaya ti mapandiya kakapsat. Una na, tanukanyak ti panagbiag ni Kristo, isu ni Kristo, ti papatay gungguna. So dahil kakapsat ti muna nga pasat ti itay pagkatadalan tatial daw ti panakaisalakan hanggang tunbigat pagbaga na di Isaiah chapter 55, 6 and 7 sa pulan nyo ti Diyos itata masarakan pa kaya nang asawan at dati panawan nga hanga masarakan ni Apo dahil tinaladaw nga panawan o awan ti kundaway mo. Umawag ka ti Apo, itataasidig pa. So, ingana da gundaway kakabsat ti tao, lalo agdangdang katisaw ni Apo, sa pulong ni Apo ti biyag mo, na masarakan pa. At da panawon to nga, di mo to masarakan ni Apo, dahil ti dakas ka panawon ni kakabsat. At da ti panawon nga nakadunggan ni Apo, dakas to nga panawon na yan. So, nga tatatagdangdang tayo, masapul nga kunana diyay city ti managdakdakas bayan na kumanti hanga nalentagapan panunot na ken dakas nga biyak na ket agsubli ko ma iti Dios tati Dios pakawanan nanto tinawadwan. So dayay kasimple kakabsat agbabawi ti tao mamati nga isuna nga mapakawan may salakan isuna manipud basol ken balbaliwan ni Apo ti biyak na. So dayay Kristiyano dayay anak ti Dios dagi kadwa di iglesia ti Dios o kadwa di pamilya ti Dios so dagi tattao nga agbibiyag nga hagar aramid ti basol nasantuan ti biyag da kaya nga sa awangan dagkam kamali ti panagsao duma ti tignay dagi kamali nga basol ay ta hamo may gagara dagi basol ada sulisog o kaya dati sulisugan na kati ano pa na derep mo kuna na di Santiago sulisugan na kati Diablo kat namarami na nga amom lang urut ti pagayatan ni Apon amom ti bilbili ni Apo kat salungasingam nga sinanakam nakarami ka ti basol ngayon na nagkamali ka basol na yan so tatano among nga kamali amo rarami na ta balimbalang nga basol. Magyaman tayo kina po kakabsat, nalawlawagan tayo dito nga parte. Tatatial daw, di pa nakaisalakan. Hanggang tunbigat, dito amo ti maraming tunbigat.
Kumbaga na pa ni Genesis, ang kanayon nga ti Espiritu ti Diyos, mangbabalaw tinakam ti tao. At tiyempo nga panawan na ka ti Espiritu Santo, hanggang tumay salakan na. So, hingga na, nagsasaw ni Apo, kunana ni Jeremias, yung 8:20 ti Jeremias, na ti panawon, o ti apit nalpas, ti panawon ti pudot, naggibusan, ang tayo nga na ispal. So, ay panawon ti pudot, kaya nangasawan, panawon nga, agararamid ti Espiritu Santo dyan akam tayo, na iriringan na ka, sikat na tayo kat managbasol tayo, makompanuno tayo nga ni Apo ko na sayat, ibagbaga na di sasaon na ni Apo na dati dusa, dahil agaramid ti basol, madang ka ti conviction, gana madang ka ti ladingatan, masidit ka kini Apo, ang aklunam ni Apo, kas personal nga manubot mo, babagan ti panagbabawi kong panamati, dahil ti panakaisalakan nga ibagbaga na iti Biblia. Natama pantay umunang Tesalonica 5:23. Tada ito iti pagayatan ti Diyos, iso ti panakapagsantuyo. So kalpasan nga may salakan ti tao, kalpasan nga sumardeng agaramit ti basol, debat agbalbaliw ti biagnan. Nga mapay nga dito ti Tesalonica, dagiti Kristiyano, kaya't na ni Apo isuda nga man anay nga mapasanto. Tapno mausar ni Apo ida nga agi waragawag ti Ebanghelyo. Uri pa jida nga tulag, dagiti awit alikaman ni Yuba, masapol nga agsantuda. Tatama nga panahon, kuna na jay Timothy, jay daktel nga balay, at dadagay na dumang alikaman di jay, ngayon no sino day nadalus di jay, dahil ti usaran na ni Apo. Dahil panakaisalakan, manipod basol, dahil ti panagdalos, kadagiti aramidon tayo nga basol. Dahil pan nakapagsanto, itibiyag ti may sa Kristiyano, dahil iti pan nakaikat o pan nakadalos, dahil natawid tayo nga basol. Masapol nga maramid dagito nga banag, itibiyag ti may sa nga namati kini Apo, umuna tapno mausar na tayo ni Apo nga nadalos nga likaman. May kadwa tapno narigat tayo nga agsubli. Dahil dati nga kasasaad tayo. Kasla diyan aramid, kadagiti kinariyan ti Apo diay nagiyadalan na more or less garup nga sa gasot ket 20 nga bilang pinapan ni Apo ida diay Jerusalem, taurayan da diay kari ti Ama diay Espiritu Santo ano dumteng diay mawa danto ti panakabalin ket isudan to ti testimonya, isudan to ti witness. Sudan to ti usaran ni Apo nga agsaw manipod da Jerusalem ingana dagiti na duma-duma nga luglugar. Kas dagiti tinaramid, i chapter 2 ti Acts napasamak dagiti karena ni Apo dayay, nabautisaran da ti Espiritu Santo, hanla nga nadalusan da aramidon da nga basol, nadalusan pa di tawid nga basol, nan anay da nga napagsanto. Ket no napagsanto ti biagda, anya tinaramid, napukawan dayay nakum da nga tutupalanda nga agom dayay matutupalanda dayay nangatong anakam ket dayay apal duma dayay nalakang suwi matutupalan na nga midi nabautisaran dat Espiritu Santo napukaw amin dayay nagbarinda nga naturedan nga ikasabat Ebanghelyo, ure pa'y iso ti panggapuan nga matay da. Nakasagana da nga matay, gapok ni Apo. Dayay imparupok ni Apo nga ayat, dayay panagbalbaloy ni Apo, tibiyag ti may sa imawat kanya na, ijay nananay nga panagsanto, kung ano ijay Tesalonica, dayay ayat dijay ka anayin na ni Apo. Kat numan anay dayay ayat, dayay puso ti may nga namati, bukas na nga rod, maraming tayo dayay bilin ni Apo, nga ayatam ni Apo, nga Diyos tayo, iso amin, nga puso tayo, iso amin nga panunod tayo, iso amin nga kararwa tayo, iso amin nga pigsa tayo, marami dayay kakabsat, no, man anay tayo,
man-anay day ayat di puso tayo. Taday iti may isang aramidan ti Dios no man-anay tayo nga mapagsanto. Maddan tayo ti nan-anay nga talna dahi ti may isang kondisyon dahi nasantuan nga biag tapno kalpasan ti biag tayo makita tayo ni Apo. Una na nga di Hebreo 12:14 surutan nyo ti talna kadagiti isu aming nga tattao ken ti kinasanto ngano awan ti makakita kina Apo. So dahito ti mensahe tangarabi sa ang narigang aintindihan nalakang awatan pagkatapos tayo kalpasangan masapul nga man anay tayo mapasanto tapno mausar na tayo ni Apo nga nagdalos ng likaman mayat tayo ni Apo kat kalpasan na tayo nga biyag sa grapon tayo tingkarina ni Apo nga biyag ang nanayon di langit. No nga maramig kanya ata rito mapaay tayo magserbikin ni Apo dumtang ti panako papay tayo. Ngam no marami dito magiging kang kansyon tayo ti himhimno nga ni Apo kat sumamsamit nga kanayon nga anal daw dayo ti marikrik na mga kapsat. O reno aduti rigat nga nagsiserbikan ni Apo. Basta ti importante kanya makaisibig ka ti kararwa mararami ti pagayatan ni Apo napudo ti panagserbing kini Apo na naragsak ti serbing kini Apo. So ready ti mensahe yaman tayo kini Apo tanakang tema na nagiging nagdengag ititid ko di kablaw kada kayo tinembang arabi kada gayay tawag to dagay mangiturturong dahil nga programa agyaman na kini Apo ti ayat di tanakom yo kadagay aming agdengdengag suporta bendisyonan tayo kumani Apo lalo pa yung mga pumintas dahil nga programa madupay ti maabot niya kararwa kat iparangkap tayo dagiti kastoy nga aramid tariti lang ti namnamaan tayo nga pamuspusan tapno dagiti tao at dati nga Pilipino kan dagiti na dumaduma nga lalahi na mamuanda ti may salakan da mamuanda ti pudno ket dahito ti pagragsakan ni Apo tel daw o may suna madaydayo ni Apo ang bangarabi mi. Amen. Salamat kina Apo Diyos, kabusat. Ruli di Reyes, ngayon usar na kaniya Apo nga rantay ti bendisyon di tangarapin. Salamat mo kana. Dahito nga naglawag ng mensahe. Kanda giti kabusat, umabot tayo katay ti surok nga 40. Giti bibuya ti Facebook Live, kung iti YouTube. Salamat kina Apo Diyos. Ada kaya ti ayam ni, gana dagiti nga oras. Kabusat nilay ka? Amen. Putod. Salamat ko ni Apo Diyos iti kinaimbag na kan iti tulong na uray no adati basit nga problema tatay nga ni Apo iti nangisimpa tapno iti kastakot saan nga malapedan iti mensahe nga kayat nang ipaay kat pudno nga nang ted dayta mensahe nga impaay ni Apo Diyos nang ted iti karkaro pay nga karit kan pamigsa iti na espiritualan nga panagbiag tayo iso nga madaydayon ni Apo Diyos iti dayti nga rabii agyaman kami kadagiti amin nga kakabsat nga handa kami nga inbati aging gana iti dayti nga oras agyaman kami iti agtultuloy nga kararag kan ayat ken support tayo iti dayti nga aramid ni Apo ket mapantayo nga rodon iti closing prayer dawaton tayo ni Brother Armando. Kararag tayo nga ro dahil nga kabsat. Apo mi nga nintaklan nga manakabalig mo na yamin. Salamat at rabi. Kada iti manan ngayon paay mo nga iti programa ng idalan tingin sa santo. Salamat iti panangasar mo. Iti adi mo at rabi. Nga ngayon waragawag iti sasaom. Salamat. Iti bendisyon nga daan nagiti nga sasaom. Iti karit kan iti panakabalin na kada iti biyag mi. Sika kung matitumulong kada kami Apo nga pagtultuloy king ka. Kan maadaan iti nga panakasanto ti puso tapno mapagserbiyan da nga ng anay Apo Diyos. Sikati mangtag mami nga manakabalin aming nagiti aming nga nagdengeg itignay ti puso da nga maadaan ti panakariing nga espiritual tapno awatan na kamat nga personal nga manugbot ti biag da ken maadaan da ti panakaisalakan. Tulungan na kami ti Espiritu Santo Apo. Iti nga programa kan dagiti sumasarno nga programa kan dagiti amin nga magsapasama aditi Iglesia ti Pilipinas. Tulungan dagiti ministro kan dagiti kakabsat mi nga daan diti Iglesia sika kumay ti magpatibkar iti amin nga pamati
kan tumulong dagiti aming kasapulan may Apo Dios. Salamat king kaunay tarabi sikat tumulong man kami kan dagiti sumasalupay nga rabi Apo ngiti nga programa ket siga ko mayti tumulong ti maysa kan maysa. Tat nga panagsisinamin ito'y online ket sikat imong kuma tinasimpa nga panagtuturog kan panaginangan tang rabi. Amin nga dayti Amen. kapambana tinawat kan ikarkararag mi kan pasalamat mi. Tinapatag-unay kan nasamit nga nagan ni Jesus nga kami. Amen. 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 Ang kapsat, bang rabi, Night. kapsat, Tito Rudy. Amen. Sila ka kan nag-operator tayo ni Tayo mas nga pa. Jonathan kan ni Stephen. Ang kapsat tayo dito Bagyo kan di mabilang. Salamat kina Apo na inusar ni Apo Dios dito operator tayo ang rabi. Kan kapsat nga laika dapat i-member ang kapsat. Amen. Good night kada kayo amin, kakabsat. Inton sumaro naman nga aramid ni Apo. Amen. Salamat kina Apo Dios. Good night, kapsat. Amen. Dito ti Diyos ka na tayo. Amen.